akked Dda Lmulud, ad ten-yerḥem Rebbi akken ma llan. Yiwen wass, Si Muḥ Umḥend yella yessirid abernus-is di tala. Mi d-ruḥent tlawin ad agment, tenṭeq yiwet meqqret di leɛmer, tenna-yas: "Ah, ya Si Muḥ Umḥend, mačči d lḥeqq fell-ak wayagi." Yenna-yas: "D lxir kan, acu m-xedmeɣ?" Tenna-yas: "Taguni-inek di lexla, lqut-ik di lexla, ula d tarda-iceṭṭiḍen di lexla." Tenna-yas: "Ruḥ ad txedmeḍ ttawil am kečč am tizyiwin-ik, ad tecbuḍ medden, ad d-tafeḍ tin ak-isirden, tin ak-isewwen, mačči akka ara teqqimeḍ." Yenna-yas: "D tidet akka i d-tenniḍ." Yefreḥ s wayen s-d-tenna Si Muḥ Umḥend, xas akken tqerḥ-it ciṭuḥ. Tella yiwet tmecṭuḥt gar-asen, tesɛa lewhi 15 neɣ 16 iseggasen. Tenṭeq-d, tenna-yas i tmeṭṭut-nni, tenna-yas: "Ah, ya weltma," tenna-yas, "waqila thebleḍ kemmin." Tenna-yas: "Amengur am waki, abuddal am waki, ad igen ttawil neɣ ad yerr leqrar i uqerruy-is, neɣ ad yexdem ttawil i leɛmer-is." Iɣaḍ-it lḥal Si Muḥ Umḥend ɣef teqcict-nni i s-d-yennan akken ikat abuhal akka ixedmen leqrar. Yewwi-yas-d asefru-yaki. Yenna-yas: "Ɣef wasmi lliɣ d anesnas, reɛdeɣ am uɣilas, deg idurar la nettnadi. Aggus yeččur d aḥlalas, aɛdaw neḥtam-as, neḥbes tislit war teddi. Tura ɣabent-aɣ tissas, regment-aɣ tullas, ṣaḥḥit a lweɛd n Rebbi." Yenna-yas: "Aql-iyi am ugujil amcum i d-rebban leɛmum, ketrent-d fell-i lemḥani. Wesreɣ am yitbir aksum, yerḥem waldikum, ula wi iḍebbren fell-i. Ya leḥbab ɣur-wet aɣ-tettum, mačči akka i nennum, d nniya i izenzen yisi."